Kesamaan saya tiga, nanti tiga, aku kesamaan ini tiga, nah hemat tongnya, nếu tapi tuh hawa coba bela, hawa busuk gas, apa thanda. संसारमा याकार गलाङै थांमान या गल नरक ताबुक बाहाय मा तंखा दुख बाहाय आं जति आं बनखाय खुब दुख नांजाखा गुबुननि बरले जेमन जों बाबा आंनि कखाय खानासुगोबो आं फैगा हांखाय नहा लुख्राब थांगो आं बनखाय खुब पस्तायखा तिफु आं काबै माखिबि आं बरन गय आदि दादो नंबाय उमतिंखा आगै ओ कास्तो खायता महत दसा थांबा आं काबै माखिबा बनखाय tek गुबुननि बरक थिगानो का आं पस्ताय आंनि कखानाव बिदि गैथरायबो काहा aben ni libi di buibe wala na surai na bu koroi je buidai ka bung ka buika bo slai prai ya sabai mo kok sana ram sana bo slai prai amu khop dukho na kha bano khai bongo paran mung tamo tan mo bida bin nam jago dadan mung hai ani mung ka surendra belai tini kosto na khata na a tam ne khena ba bo thui je tharai na chen akki bandarung maria hankai ang bono tini nugu bono bemono khalok sukang bono sarai no khai nijini kongno bo khna ya ba khna bo bemono joto jaga na je kono borok phano dagi di bono bo thango je kun je sapan dagi di upini hai bagan ngo khai chai tong jang ta kono koroi a buini bagan hok da hobo bino ko ngo tong jang ta ba bemono sarai khe bemono ka hamang bono bemono tini bono amon khai ngo khai hin khna kang thika hin khna khai nang bemono bono ne joko nang ja khang boka kaijak kha kaijak ya sarai sikra ta bo buini ko khna suko sarai je pijing thangli no ba thango bono ang no ko siang nin kai tam kalai bo an busuk kalai nge no nana ringman kana no ani nok pijing lo ko thangwa nana hen lingwa be ni hen no yo hai kai botong ta sari hingan tas thangka an dukan pijing ngo amba nan para pijing ngo thanggo maya nang sukang bono bono jaga phano dagi de kon borok phano bono hai himbai ka usarai no
거기 후일 잘라고 그러긴 다. bini abo koi 그래 양재 농만이 asta serai sibimun je kono jaga phanda ki di ni ji ba ting da ki ja pingu thanjau bodar kanan hu hai te thang tong jau ta ba bini bagan lok lai ja jau kos ke ja kusuma khang kai pharo ma go mai rum tu ja ong tong jau ta abo bade bong khetor khay kono koro ku sa kore bini chi bini bagan lai ja jau ka ha kam ma ya ke ma sa ya mang si tong lai jau ja nok rok kichik michik nung mani obo hai sarkar rok obo rok hai no mane naikol na nang mani kentu ban naikol mani nukjakli amti rok wata wanse mane borong nok hai naili ate kumni je rang gana puisa ulta borno se nayo obo rok hai nura no 아바이 사리자. abo hai no na bong na yu ta sarkar nai kha gu ko no khung ja man ja kha sarkar hai te ye bong ni kunu kam chu mung ko roi ja ati ta ko se ko roi ja mia serek ba hai no komar kangsa chum kha tora wo ngo kaisa chot kaisa abo bai no ora chobri nai kichi khibo ki nai ki chek ta mia serek ba ang te mia serek sok ba ja ya kuri ro khoro bu sumai nin mung khai ai mo ka sorok bai busuk lah ya. ngai bot bin tomung chamro bahai rok Babe बहुत cerai kaham. Cerai nung tini thangari ugo phora muti mungsan lai phege de. Nano rang 10 টাকা de nung ka khat khabrom ka ba. Akau rang 10 টাকা lo manda khan ka bo 10 dikai bo mai phan cheta pai chok pika. Apika. bong nu khung sabo sabo tong Bong nu khongo tongo buta masau ko obo alkan no khotongo. Eka bok ta khong noi. Te bin chai okra te masa tongo abu bian thang chero. tam rok khlai bong ni nu khung rok Cha kore bong ko buini kam khayo chau ta. Buini kam khayo chau ape ni bong kon tu obasta abe nai obasta bong. ngai bin babo kari himan kai abo Abo kuri tika abo semana tuyo. tam ngai thimani bin babo khai Abo bo aba hin ta hang kita klai ka. Kai osusto kai. Mane bong ni chana ni nunga ni toto digi ni oba jarai. koita digi rok thimani bo Oi ko tinin da. eh Tinin emno 12:30 sa horo thike. ngai abo niak lo norok hospital rok trang na Chung thui ji tang a ka para ji sa se. Mugo tili phong je phai khana payo. Yang od dogam thana hi phai tam ke phai khana payo. I no phayo. I tam ka tang ka i. Eh ne. Ka ni na no ang ba ka thang ka no ta do no bo thang ka yang lu ka thang bo. tai bini tam mukumurok kelang thanga norong no Kut ta ka ma ko ri bo tam ka jalan. Ne ko ri kut ta bi tam ka jalan. bini je tomung chamung obo simi kelang Tom thanga jam ka ta ngabo bono ka ang kha hab da su wang. Thongo ka bai ma ki ta. Cái ô trùng chó thân này phải đi phó nàng cái chó này càng cái trùng khó càng cái bàn nó cái khu chân khăn càng cái càng tên điên áp suất cả bong nok nuk ngo sabo samurok tangai nuk chalo ki tongman bó nó chao lúc tông ô bố chạm mà sao tông mà bảo biang mà bố la hu bố cho bị cầm cái kia ngai tabo khai bong noko mane cái cái ngai bong nok belai na bigra cái là bây giờ tít trong body nó bông cái này là cái này nó body ngai obo hai nok nuk gri bo mane bobo hai ke thima rok lai khana abo abo ang budi ni ka bini sago ko no bu ko ri so bu ko ri miawa bu ni ko thum na intango bu ni logita aka bu ko thum mai de phika kai do na 10 20 টাকা dikai bo abai no cho ya khata abai ke khata ni kan mia ka thania na kai yang te bo tam kam khai chong kho kai te ni phung kai ang phai ka nai bai is tum bo ro su kai bai ke tin kha ai bu jo tam sara yo kho sare ba sa thi ka bong ka o chom có một cảnh sát vừa đi soi cả mà mình, abo chỉ còn tới abo cái tòa liên cảnh sát. nung tini je nini je monai tini thi thangmani bahai ke thi kamo ang horo ano ko 12 18 wa ano an kuya no soro dara an busa gari an sere ani kuya tanga ting toka gang bor bambu sa boi thaka nai ba boni dum khak khak ungdong ga apu so gana ang saga tamuka orang sukan kuya no ta ke bo sa ang mu sai maya ba ekbar 11 bro ha ka thu tomo khna pu an kuya te ma sa tomo orang suman ge tesa orang busa tesa phajaka ge tamuka emne sare 12 ta সময় এখানে আং টংখা এখানে মানো কল ফিকা মাই মাই গথনা
boto te korika boto kutu boto tangka no kira dati fadi ga anu asurung ko Enggak apa ki kesangman bagi nanti kena bahai. bini abo to at mane Mana kono agi rogo bahai sorry hamya rog malaria manja kobo rogai tora tong agi rogo. agi mere le bisa kore Enggak mana normal tong manta na. mane sore ki dubi normal no kisa mane normal tongo mane bo jaga kisa man thanga na normal mane joto mane manja khna abo to joto ta ma asu seme mane asu an de nung mane anga sunu masa khata Mana ri cum mana ri kutung kering itu. gonji tongo jacket chumja mane gonji kutung itu se komor chumja mane gonji khai chumja mane bawasa no sud bu kanja gam kutu ko joto kanja bo Nongoro te kebo phai nai phia koda. ang joto no sojo bekha agai bochua kebe thukana ni anu sau ang sojo bekha ge bochua kebe thukana nung tang soi ka pai gang nekhe bekha tinjino tongoro ang bi gan busa an kuya tinjino jagan mu tongka ge jung se phun phege bor phege joto kapla be porisi de ke phage gan ko gasun Apa ki je thuimani mana apa to thanda manjang thikana inbo nong paran borok salai tongo. Kento ba thanda ba abo jibono thanya Gini nuan sumung bahai rok bahai ke rogo thikana. thanda to bo agi bo phayo do thanda mo bo agi bo nongo mane agi bo phayo thu tongo mane kisan thane da mane ngo kha mane imango do thanga abo to jo tuta abo su semi yang bo an bo tara da bo thuma nara da ni bo bahai bo ka abo semi komo kan to kangsa no ni sa komo ta kaisa gete sa jeka bo chumja jeka ko futa ge bo ni ka khaji ka tamuka ne bo khung tong mana ngo sunu khata mate nuria Ngin mung kai dar. mulus de Bin mung kai tamo. Dinas ko man de borma. Busuk rok boys rok busuk rok. 20 rok busuk. Nge bahai kai thika mi abo bahai kai thika bo. Baba biar cima kamu tunggu kasih tunggu ang makulai ang baku buina kasih. Enggak jadi nggak usah. Ngai abon ya golo tam khana ka ngo nin je cherai thi thakai ni tam. Uan bisa nggak usah selalu. Ama kita jadi kucing non nggak kuya tangguh kau kong maya mau kasih kai tuh ini so. 막 딱 먹고 자. 안 배부시 뭐 소리가 하다가 동만 부터 아tin 가서 그냥 빠딱빠딱 진다서. Ngai abon ya golo nang phai ka horono. 아버가 안 걸어 이거 이거 지나서 가리 자 거기 안 찍겠다. 너. To ya kono nang tam nukha. 이거 파이네 그거 구치지 안 가졌다. 뭐또 이게 제가 당내 뭐 아서 거기 갔다. 그때 딱 무사 제가 뭐 이거 까면 나가면 아버 하이까. Ge hospital lo trang phana ba te kathang abai. 땅 잠깐 그저 당강 땅이요. 책임이야고 하다다 뒤쳐간다. 아무 고래 인가. Apor ke nogo sap sap tomani nogo. 이거 넣고 샴도 뭐야. Sap sabo. 빈다다 빈 봤어. 이렇게 때문에 하고 빈다다 거. 비싸다. 또 부스가 뒤쳐갔다. Nge kesang man bakin thikana na bahai ro. 뭐 하요 하와 이거 내가 강 이거 뭐가 한 거나 수도도 없고 뭐가 나는 과한 거 뒤따라 샀다. 아들이 사왔다. Chana ke sabo. 이거 빈다서 Nge bo poda pori na tam rok khai. 버리려 뭐 Tam rok khai. 아기 뭐 지금 이거 말고 신신 버리 버리지 안 버리나 뭐 이거 버리는데 이거랑 피사 버리 땅 거는 아직 보니까 회사도 분들이 가지고 내가 고래 막 이따 보니 Adi khub abo belai khai dukhoni kok abo sabo sabaya ashram bari sabisa ashram bari be khobjak sini bidabil biswa khobsa sini bono sarai na himano 15-16 বছর ni sarai bo te bin ma bin dara khai borok monokon tong khalai jabo ge boni tabuk to masing jora bo to sungri kutung nango thuna ne begai ngai singro phai khana pa kya je boni jotai thuna ne begai sung je
risi habang no hoite jung je bisi wai je kombol baglai mani o kombol kangsan nei khanaka borok hawa thulayo hawa bo bongni borok kurei yakhung ro kurei rignai kangnoi tola bowoi ngai je sungo rijai baglai mani or rijai no borok sumoi thu gam de hege no masing to hapai mani mutamudi balugoi thanga nga aplu kisa kesangte hegai miya khai bin ma bon nogo kurei bin bai sungo thangjak ngai bo miya khai saisung na thui tong ngai amti khaino kesangmang khoro silia na bo gat kaisa kesangman hoite hani bo gas kaso masing jora to hau thugai ngai bo miya stroke mui miya honi ati duita tinta rogo bini langmo choi thaka ngai khub junjal saila kurei sung ani je bai thang khrawi tongmalia ma phaikya ngai phairo no phaikya je o je tini o je jere thuinai o jere no je o kombol tongmani o kombol bono rido hoka ngai tini horo thunan bagai bongni nogo kombol si kurei amu hai jungjal ngai chung hai khana lai chung kombolok ব্যবস্থা khaile kya ngai tini horo bo sanani mai kurei mairum kurei ngai jatu gusti masa musu to phainai ngai bo chung bazar bo mairum kisa misa pailei bazar ha deklai chung tini klami thaka a jaga angni ji bai thang ani bo kisa bul tongo asrambari ni ngai asrambari o mo hai jungjal tongo aban moklok laili an bo a jaga khaisa yanga tabuk jodi buskango jodi amte hai tongkai chung tabuk chai thoknai joto bishu no gurogoi chung nai mo masing jorawo ekdom thakjak sin borok chugya ri kutung kuri rok singbong no je mansak ri kutung phanda bagoi chungri mano abo ang kisa chai thoknai chesta khaine jengmani belai ke hamyang ka belai ke dukhona ka chini tipara sormi jungjal to chung abo sabo ya nadi mo tabuk masing habai drop seng drop sigo mo seng drop se sin borok ri ma sumya amde hege langma soi to gai te tipara sormi jungjal bukro paijang no abo to re silia gabono boto jengna tang thaka bok mutai sai thanga singbono te kefle tui malia haipano bini je paithak pandabo singbono sini torop theke sung je mansak subanai tinan longki tongo sini district khwai political district ni secretary dara Dinesh anyang longki tongo YTF ni organizing secretary block ni secretary sini BWP sini vice chairman block ni member te joto sini sikla rok sini sengkra rok joto tongbayo joto na sangkisa misa khai sing bazar hadi rok khlai jaka bo poiting chat rok phono haipano sing paithak pandawo sini je bukhamantui sini je yaksokti sungbo no subanai belai khai dukhona ka belai khai roka mohai jungjal mo masing jorabo ri masumia khub kosto nango belai khai kosto na khai khanawoi asuno tambai hindi paithago sing mono sanai sini tipra sarok gobangma ganang tongo gobangma tongthoksa layo haipano angko kasana musungo jodi borok amde hegai tongthoksa thok tongya karei kothoksa thok nungya karei kisamisa oja rangni hoite jodi save khai sini borok mo masing jorawo ma thuya rokno jodi singwi kutung rok subai ma hakai beleke hamne hine angka banchu khawo je sarkar rok rang paisa ganang bormo mangsi sepsa program manogo contactor rungthun jasa panungthun ngai obo hai rongno norok tam sanamo jong obo hai rongno bahai chubakhai buskangni salo je yok sama manai bahai rok beleke namane koksungka abok je sini habubagra mo tiprani pura system no bo change plan ai tongo nukha asuk bosor kobangma party thaiga thangka phaiga party panok jaka kintu borok khaino hai borok a party kha party thangoi ini contractor khayo netagiri khayo am hai tongman bagai sini je sugya borok aborok khai sepsabaya je amti hai dalalgiri khainai contractor khainai am hai borok simi sepmane tongo abono sini bobagra saka tabuk mo 2023 hangkai bo pura tiprani je system o system no bo change khlaina digi thamoi tongo ajaga sung jotno parkhe logi marinai jodi sing bono puito khai jodi logiri khakai sini mo tiprani system jodi change khakai sini je sugya borok bo aplo khai o sepsa manan hinai angmanchugo obo thai exactly bo thai klai obo bidabil ni tam para 26 asram bari khobjak bongkai bidabil bisini monai bidabil 2 number ward bidabil